Helo, Mae Bedwyr o gwmni awyr agored Pellennig. Geraint o gwersi chryrdd Lanllyn. Heddiw, yn y fideo yma, da ni'n mynd i ddangos y basics i chi o ran padlfyrddio, neu standard paddleboarding, be bynnag da chi eisiau galw nhw dweud y gwir. Felly, cwpl o bethau cyn bod ni'n mynd i'r dŵr, lleoliadau i ddechrau. Felly, mae gennym ni lynnoedd a mae gennym ni fôr. Mae gennym ni fonydd hefyd, ond ni'n hofio am hyn am rwan, achos mae'n eitha technegol. Llyn mae siŵr ydy'r lle mwyaf diogel i syrffio, achos os na wynt yn codi a dal chi allan, mae'n wastad mynd i chwthu chi tuag at rhyw lan rhwng y llyn yna. Mae'r môr chydig bach mor heriol, wrth gwrs achos dim ond un lan sgynnon ni, felly mae'n rhaid bod chi'n rili ymwybodol o cyfeiriad y gwynt, maint y tonau, lle mae y llanw, lle mae unrhyw gerynt neu riptides hefyd. Felly, os ydych chi'n mynd i'r môr, swn i'n awgrymu bod chi'n gofyn i rywun lleol am wybodaeth ynglyn â lle sy'n saff ar yr arfordir yna. Da ni'n arbenigo ar Ynys Môn a Sir Gwynedd ar arfordir Gwynedd, felly fysa'n wybodaeth i enghraifft ddim yn berthnasol i Sir Benfro, fysa rhaid mynd lawr yna a sbio ar yr ymodau yn y lle yna. Felly llyn, gret. Os oes na wynt ar y llyn, a bod yna wynt cryf, peidiwch yn mynd, oherwydd mae'n diflas. Ond os oes na wynt bach, fel ydych chi'n gweld heddiw, ddim yn drafferth, ond fel rheol, os ydych chi'n cychwyn a mae'r gwynt yn eich gwyneb chi, dyna lle ydych chi eisiau fo fod. Felly pan ydych chi wedi blino ar ddiwedd y sesiwn, mae'r gwynt yn chwthu chi nôl i lle ydych chi'n gychwyn. A dyma bod hwnna'n wers, da ni gyd wedi dysgu ffordd galed a rhyw bwynt gan gynnwys fi. Felly dyna chydig o'r ochr amgylcheddol o ran diogelwch. Wedyn o ran yr offer ei hunan, fel ydych chi'n gweld dwi mewn wetsuit. Mae ger, oherwydd bod e'n loaded, mewn dry suit. Mae hwn yn gynesach o ran mae'n cadw chi'n sych. Mae hwn yn gweithio'n ffain i fi, a mae'n rhatach, ond hefyd dwi'n syrffio lot, felly dyma sgynnau i chi. Wedyn mae gennym ni siacedi achub, hanfodol bwysig, boed os ydych chi'n yn y môr neu llyn. Jyst newch chi siŵr bod nhw'n rhaid da. Mae'n handi cael pocedi, gewch chi gario chydig o stwff efo chi. Felly fel rhywun sy'n mynd ben fy hunan neu yn arwain, mae gennym ni chydig o stwff dwi'n cario, so mae gennym ni chwifan, rhag ofn bod ni angen cael sylw rhywun. A wedyn o ran yr ochr diogelwch, mae gennym ni chydig o carabinas a slings, mwy o carabinas a tap er gyfer rigio rhyw fath o tow fan ni. Newn ni fynd dros hwnna yn yr ail wers sydd wedi cael gweld. Okay? Wedyn mae fyny chi o ran helmet. Dwi ddim bersonol ddim yn gwisgo nhw oherwydd da ni mewn llyn tofn. A rheol ydy, os ydych chi mewn dŵr bas, hynny yw dim ddyfnach eich botwm bol, peidiwch â sefyll ar y bwrdd, ydych chi angen bod eich pengliniau. So os ydych chi yn disgyn, ydych chi ddim yn disgyn wychter a peryg i daro'ch pen ar y llawr. Mae yna lynnoedd yn wahanol fel llyn padar yn enghraifft llechen siarp sydd ar y llawr. Felly sicr, dwi ddim eisiau neb ar ei traed fyna tan bod nhw'n cyrraedd dymder botwm bol iddyn nhw, wrth gwrs, os yw'n blentyn mae'n mynd i fod yn fwy bas. So, gewch chi wisgo helmet os ydych chi'n mynd ar afon, yn sicr os ydych chi'n mynd ar afon, achos os gewch chi golchi ffwrdd o'r bwrdd a taro'ch pen, yn bodol bwysig. Oce, y syps. Felly, mae gennym ni badl. Ewn ni'n mynd bell heb hwn, ac yn fras, ydych chi angen badl cyffredinol sy'n dod efo nhw, a tua hyd llaw yn uwch na'ch pen, jyst rheol bras di hynny, okay? So bod y ddolen y T-grip chydig bach yn uwch, a ydych chi'n dal o'ch llaw dros yr ochr ty, a'r knuckles neu'r migyrnau ar y llaw arall gwynebu fyny, dim os pa ochr, os byddwn ni'n defnyddio'r ddwy. O ran y syp i hunan, chi angen i'n addas ar gyfer eich pwysau a'ch maint chi. Wedyn mae'r rhain yn 6 modfedd o drwch. Dwi'n meddwl bod dyna sy'n bwysig, mae lot o'r rhai llai ar werth, ond newch chi gael yn well off yn 6 modfedd. A mae yna un ffyn gyda fi, ar un ger mae yna 3. A wedyn y darn hanfodol bwysig ydy'r tenyn yma, iawn. Felly hwn sy'n cysylltu chi efo'r bwrdd. So os ydych chi'n disgyn i ffwrdd, dyw'r bwrdd byth yn gadael chi. So peidiwch am mynd i sypio, heb bod hwn yn sownd, naill llai ar eich ffer penglin, neu ydych chi'n gallu cael rhai sy'n mynd yn sownd i'r siaced achub. Wedyn jyst rhywbeth arall i edrych yn os ydych chi'n bwriadu prynu un, mae'r eilets neu'r rings metal yma sydd ar y cefn a ar rhain, yna un o dan, okay? Jyst bod chi'n ymwybodol bod nhw yna, achos dyna da ni'n defnyddio i towio pobl sy'n mynd wedi blino, neu os da ni angen gwneud rhyw fath o rescue. Okay? Felly dyna ni o ran yr ochr theori fel petai. Wedyn, na i ddangos, a wnaeth Ger ddangos hefyd, sut i fi mewn ac allan o'r dŵr. Felly mae yna rhestr o gamau. Cam cyntaf, cerdded. Ail gam, gorwedd lawr. Trydydd cam ar eich pengliniau, pedwerydd cam ar eich traed. A dros nhw eto, cerdded, bol, pengliniau, traed,
ac i ddod nôl mewn traed, pengliniau, bol a cerdded. Dyna'r broses, a pwrpas hynny yw bod chi ddim yn brifo wrth ddisgyn i ffwrdd mewn dŵr bas ar eich gwyneb neu ar eich pen. Felly na ddangos yn sydyn, a wedyn, unwaith ydych chi wedi gwneud y dar yna, dyna chi wedyn, ydych chi'n gallu sypio. Ydych chi fynd i unrhyw le, wrth gwrs mae padlo yn rhywbeth arall, ond chi'n padlo naill ochr i'r llall a newn ni dros hwnna mewn chydig. Iawn. Mewn i mewn, Ger? Ie, mewn. So, tenyn mlaen gyda. Dwi'n dueddol o wisgo far yn ffeir chwith, oherwydd habit syrffio. Wedyn wrth gario, chi'n defnyddio'r ddolen, plygu coesau wrth godi fo, a padl yn llaw arall. Felly cerdded mewn i tua fyny at eich pengliniau. Bwrdd yn y dŵr, gan bod y ffins ddim yn crafu ar y gwaelod. Chi'n rhoi'ch padl efo'r ongl yna fyny, edrych o'r ffordd arall, ac mae'ch chest chi'n mynd i fod ar hwn wrth bod ni'n padlo efo'n dwylo. Chi'n gwneud hynny yn cael chi allan i'r bwrdd dymach, na ddech chi'n gweld. Ond yn y cam nesaf, ydy ar eich pengliniau, felly na i dros pob peth, na i ddim siarad mwy, i chi jyst gweld pob peth dwi'n gwneud. Gwych, hyn ydych chi fyny ar eich traed, a jyst mater o gael hwyl a mwynhau. Os ydych chi yn disgyn i ffwrdd, a wneud Ger wneud yr esiampl na wan, fel bod fi mewn gorfod, os ydych chi'n disgyn i ffwrdd, newch yn siŵr bod eich padl chi a'ch breichiau chi'n syth i flaen. Ti'n barod i ddisgyn ffwrdd, Ger? Ie. Di. Resgiwch yn y west nesaf, ond am y tro, mwynhewch a byddwch yn ofalus. Diolch yn fawr.